לדוד אדוני אורי וישעי ממאירה אדוני מעוז חיי ממי אפחד בקרוב עליי מרעים לאכול את בשרי שרי ואויבי לי המה חשלו ונפלו אם תחנה עליי מחנה לא ירא לבי אם תקום עליי מלחמה בזאת אני בוטח אחת שאלתי מאת אדוני אותה אבקש שבתי בבית אדוני כל ימי חיי לחזות בנועם אדוני ולבקר בהיכלו כי יספנני בסוכו ביום הרעה יסתירני בסתר אהלו בסור ירוממני ועתה ירום ראשי על אויבי סביבותי ואזבחה ואהלו זבחי תרועה אשירה ואזמרה לאדוני שמע אדוני קולי אקרא וחונני וענני לך אמר ליבי בקש ופני את פניך אדוני אבקש אל תסתר פניך ממני אל תטבע אף עבדיך עזרתי היית אל תטשני ואל תעזבני אלוהי ישעי כי אבי ואמי עזבוני ואדוני יאספני הורני אדוני דרכך הונחני באורח מישור למען שורריי אל תתנני בנפש שרי כי קמו בי עד שקר ויפח חמאס לולי האמנתי לראות בטוב אדוני בהרס חיים קווה אל אדוני חזק ויאמץ לבך וקווה אל אדוני